Wijayanti. Saya Wita Sari. Saya Eva Utami. Saya Mawada Marfuati. Saya Selvi Putri Rahmawati. Saya Linda Hindasa. Pada saat batuk atau bersin, terjadi pelepasan virus dan kuman yang berasal dari pernapasan baik melalui udara maupun cairan dari dalam tubuh yang dapat menular pada orang lain. Mari mulai tinggalkan kebiasaan lama yang salah cegah penularan penyakit dengan melakukan etika batuk dan bersin dan benar.